Siyaphila, unjani wena? Hayi, siyaphila mama. Hawu, kuhle. Unjani umfundisi? Ah, baba umfundisi uziphilele. Ye. Hayi, akulansolo. Hayi, kuhle. Kodwa likananzeleli ma umfundisi. Ini futhi, Mahla? Aliboni. Oh, hayi, ubengiyekele. Hayi, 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 khuluma, khuluma Mahlalela, khuluma. Angisho ukuthi mina ngumamfundisi. Lesifuba ndaso ngiyagcina la. Kukhona okungahambi kahle empilweni yakho. Ngisho selisiba lonyane wenu. Hmm? Ngithi selisiba lonyane wenu yini? Mahlalela, mina utsho kimi? Ye, bensimbe sesi unyane wenu ngumfundisi la. Ah, Mahlalela, unyane wethu angikuzwa kahle. Akubuye le ndaba, angizwisisi. Hayi, mina abafundisi angifuni ucina sokuthiwa mina sengikhuluma indaba zabantu. Hayi, yikuthi nxa sisesontweni anti ezinye izinto mina njengelunga lesonto okunye ngiyabe ngingahambisani lakho. So bembuza kwabana ukuthi lina belingakakuzwa. Hayi Mahlalela, bengakakuzwa. Akusondele, kwenzakalani Mahlalela? Mina ngisithi kumbe liyakwazi loluthi uGugu. UGugu kamama lwana, uGugu lo okhulelweyo? Iye, ozithweleyo ye. Mahlalela, uzangiqalekisa. UGugu lo mfundisi. Bamfundisi, ngicela ukuthi indaba lezi ingaphumi, lingagcini sokuthiwa mina ngithe ngiyacela. Ngiyacela benginyenyezela ngoba yabe ngibona ukuthi lingumama wesonto. Ezinye izinto ziyabe zenzakala ukuthi abantu babelenza isilima. Yazi Mahlalela, uma ukhuluma njalo yazi inhliziyo yami iba buhlungu, ngiyezwa isilima vele. Hayi, Ngiyezwa isilima vele Mahlalela. Hayi, bengizidlalela. UGugu, ngiyakhumbula ukuthi umama kaGugu loGugu ngendlela embasiza njalo ebandleni. Hayi mamfundisi, mina ngiyadlala. Ende ngabantu okuthiwa ebandleni ngithanda bona labana abantu. Hayi mama mfundisi, lingathi ithwaliswe ngami. Hayi, ngiyacela. Ukuthi ngizwe ngobani Mahlalela ngezenkulu. Ngiyabonga Mahlalela ukuthi ungazisile. Hayi. Nomama lwana.